Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха», хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа. Ԥхынгәы 4 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Уи мҩаԥыслоит амза 14-нӡа. Анаҩс ԥхынгәы 18 рзы адкыларатә ԥышәарақәа ирылагоит. Иарбан ҿыцрақәоу иалагалоу? Иҟоума апроблемақәа? Изеиԥшроузеи иааидкыланы аҵаратә процесс? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ҳрылацәажәоит уахатәи адырраҭара «Агәҭыхаҿы». Уажәы ишәсырдыруеит уаха ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аматематикатә анализ акафедра аиҳабы Ниазби Ԥачлиа. Азиндырратә факультет аиҳабы Сергеи Смыр. Аҟазаратә ҟәшақәа реиҳабы Нугзар Логәуа. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал, ажурналистика акафедра аиҳабы Гәырам Анқәаб. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәа 85 шықәса ахыҵит. Ари зегьы еицаҳзеиԥшу ныҳәоуп, ҷыдала ишәыдысныҳәалоит уаҟа аус зуа зегьы. Абри инамаданы иахьынӡаҳдыруа, ашықәс иалагӡаны шәара имҩаԥыжәгоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уахь ҳаиасаанӡа раԥхьатәи сызҵаара ихыркәшоуп сынтәатәи аҵара шықәс, изеиԥшраз иара, иарбан лҵшәақәоу иҟоу, насгьы заҟаҩык аушьҭымҭацәа ыҟада сынтәа? Шәалагар ҟалоит, Сергеи Макар-иԥа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы абри амза ҽаҩымш-хымш раҟара иҟоуп факультетқәак рҿы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ахьынҵәо. Еизакны иуҳәозар, ҳҭагылазаашьа цәгьаӡам. Иаҳҳәоит, есышықәса астудентцәа иаҳзааиуа роума, ҳастудентцәа роума, иԥсыҽуп, аха абзиақәагьы ыҟоуп. Ҳгәы азҳауеит аҭак бзиа анҳаҳауа, адиплом усумҭақәа ишықәнаго еиԥш, аӡәы иурбаратәы ҳәа анырцәы иаҳзаатуа, идурбаратәы иныҟәо. Хыԥхьаӡарала иугозар, ҵыԥх еиԥш, 600-ҩык, 700-ҩык раҟара иалгоит ҳуниверситет, абакалавриат аума, амагистратура аума иалгоит. Проблема иҟоу абри иналгалак ашьҭахь аусурҭа ауп. Убри иаҳзеиԥшуп. Иара ҳҳәынҭқаррадагьы, аҳәынҭқарра дуқәа рҿы, Урыстәылангьы кыр шықәса ҵуеит иаҟәыҵижьҭеи абри аихшара. Далгеит ауаҩԥсы, аха аусура дахалаго убри проблема иара ҳара ҳзыҳәан, арҵаҩцәа рзыҳәан ипроблемоуп, аҭаацәа рзыҳәангьы ипроблемоуп, аха иахьа иалгаз ауниверситет адиплом зџьаба иҭоу џьара ихы аирԥшыргьы иҭахуп, аха алшарагьы анырмоуа ыҟоуп. Маҷӡак аҭоурыхгьы ҳгәалаҳаршәарц сҭахуп, ишәгәалашәоит ҳәа сгәы иаанагоит араҟа итәоу зегьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аартра, аҭоурых, убри аԥхьа имҩаԥысуаз ахҭысқәа, изыдҳәалаз иара, Гәырам Артиом-иԥа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аартреи, иара убас изгәасҭарц сҭахуп, аԥсуа телехәаԥшра аартреи, ари иадҳәалоуп Аԥсны аполитикатә ҵысрақәа. Ажәлар жәытәнатә аахыс ирҭахын дара ирымазарц рхатәы ҵараиурҭа ду. Иара убас ирҭахын ирымазарц рҿахәы ахьырҳәаша ателехәаԥшра. Убри аҟынтә 1968 шықәса рзы ақәҵара, Москва ишьҭырхыз ақәҵарала, абарҭ ауниверситети ателехәаԥшреи раартра зызкыз ажәлар рықәԥара акәын, рықәԥара иаанагеит абри арас еиԥш иҟаз. Иахылҿиааит. Нас ус анакәха, абас еиԥш иҟаз аусқәа ирылҵны, нас ҳҳәарц ҳалшоит, иаартын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Лымкаала иахьа ҳазлацәажәо, избан изышьҭаҳхи ауниверситет атема ҳдырраҭараҿы? Зегьы ибзианы ишәдыруеит, имаӡаӡам аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рхыԥхьаӡара аиҳагьы, ҳҳәарц ҳалшоит, аҳәаанырцә иҭало рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, избан изцәырҵи абри аҩыза апроблема? Аԥсуа университет аҿы аус руеит аҵарауаа дуқәа, апрофессорцәа, есымша иҟоуп алагала ҿыцқәа, маҷк абригьы ҳалацәажәарц сҭахын уаха. Убрахь ҳаиасаанӡа сара исҳәарц сҭахуп, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа аа-факультетк ыҟоуп, иара убас 42 занааҭ ала аҵара рҵарц азин рымоуп астудентцәа. Иаҳҳәап, аибашьра ҟалаанӡа ауниверситет аҿы аа-факультетк ыҟан, аха азанааҭқәа 34 занааҭ ыҟан. Иахьа 42 занааҭ ыҟоуп. Иаҳҳәап, абиохимиа азанааҭ ҿыц аартуп, атуризм азанааҭ ҿыц аартуп, аргылара азанааҭ ҿыц аартуп, анхамҩа, абнанхамҩа аҟәша аартуп, иара убас ажурналистика, актиорҵара, насгьы аҿыханҵеи асахьаҭыхреи, дизайн, иара убас жәларбжьаратәи аҟәша аартуп. Абарҭ зегьы уаанӡа иҟаӡамызт Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Исҳәарц сҭахуп, абарҭ зыхьӡ еиқәысыԥхьаӡаз азанааҭқәа ԥсышәалеи урысшәалеи аҵара ддырҵоит. Насгьы иазгәаҭатәуп абри Аԥсуа университет аҷыдара, ҩ-бызшәак рыла ауниверситет аҿы аҵара рҵартә азин рымоуп иахьатәи аҿар. Иара убас исҳәарц сҭахуп, абри ауниверситет аҿы аԥсихологиеи алогопедиеи рыҟәша шыҟаз. Убырҭ, убри аҟәша иҭнажьхьеит 192-ҩык астудентцәа, иара убас аԥсихологцәа, алогопедцәа, 50-ҩык алогопедцәа ҭнажьхьеит. Абра азҵаара ықәшәыргылеит, иалгақәа шаҟа ыҟоу егьи уҳәан. Абри арҵаҩратә факультетқәа ирылгаз 1300-ҩык аҭыжьымҭацәа рдипломқәа макьана ирымгаӡац. Избан? Избанзар, аусура имнеикәа ҳара адипломқәа раҳҭаӡом, арҵаҩцәа аусура имнеикәа ҳара адипломқәа раҳҭаӡом. Иахьа аминистрцәа реилазаара, аҵара министрра аҳәара ҟанаҵоит 136-ҩык арҵаҩцәа азыҟаҵара рышәҭырц ашколқәа ирзыԥшуп. Саҭамыз, убри нас иҵегь ҳалацәажәарц сҭахуп, уажәы абарҭ аҿыцрақәа ртәы анаҳҳәа, иацышәҵарц сҭахуп, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, иахьынӡаҳдыруа абри шәара шәыҟәша аҽырҭбаара иаҿуп, иҵегь иалашәгалаз, шәгәы иҭоу аԥхьаҟа маҷӡак убырҭгьы ҳшәырдырырц сҭахуп. Иҭабуп даара. Зегьы абра итәоугьы, ҳабжьы заҳауагьы зегьы ирыдысныҳәалоит 85 шықәса ахыҵра ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ари даара рыцхә дууп аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳаҟәша ҳәа шәара шәызҿу акәзар, нас, уаанӡа шәара ижәдыруеит, арҵаҩратә факультет иадҳәаланы акәын иахьа сынтәатәи ашықәсанӡа аус шаҳуаз, уа зҵаатәыс иқәгылаз уи акәын, арҵаҩы, асахьаҭыхҩы иааӡаҩ абжьаратә школқәа рзыҳәан ҳәа. Ажәакала, арҵаҩра азҵаара ақәгылан, убри азҵаара даара иҳаракынгьы иаӡбеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, избанзар, убарҭ ашықәсқәа ирыбжьанакыз, 94 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа даара ирацәаҩуп ҳаушьҭымҭацәа, ашколқәа рҟынгьы имаҷымкәагьы аус руеит, лҵшәа бзиалагьы аус руеит. Аха иааит аамҭа, ҳара ҳҿаԥхьа иқәгылеит даҽа зҵаарак, ҳмилаҭ университет аҿаԥхьа занааҭла асахьаҭыхра ҟазара иадҳәалоу, асахьаҭыхра адагьы егьырҭ аҟазара хкқәа зегьы ирыдҳәалоу ауаа реиҵааӡара абра Аԥсны аҩныҵҟа алыршара. Абри аҩыза ахықәкы ҟаҵаны ауп ауниверситет анапхгара абри ақәҵарала, нас, ари ҳаҭыр зқәу Олег Алексеи-иԥа, ҳректор иқәҵарала, ианарак инаркны, 2017 шықәса ҳазҭоу ашықәс азы абри напы ҳаркит. Ҿыцны иааҳартыз азанааҭ еиуоуп, аҿыханҵа, живопись ҳәа урысшәала изышьҭоу, уи раԥхьаӡа акәны специалитетны иҟаҳҵеит, 5 шықәса аҵара рҵоит. Уи даара акраҵанакуеит, избанзар ҳара аҿыханҵа азыҳәан, ауаа рааӡара азыҳәаны даара ҳгәаҟхьеит акыр, аха 10 шықәса, 20 шықәса инареиҳаны рыҩныҵҟа даара ҩыџьа-хҩык рыда уаҳа лимитла ҳара иаҳзымышьҭӡеит, избанзар иҟоу иреиҳау академиақәа иахьа Урыстәыла, Москватәи аҵараиурҭақәеи Санкт-Петербургтәи аҵараиурҭа, ус имариаӡам аҭалара. Убри аҟынтәи зегь раԥхьа игылоуп абра аҭыԥ аҟны ҳара ҳкадрқәа ҳара ҳхала иҳааӡо аҟаҵара. Иахьазын аҿыханҵа, наҟ-наҟ аперспектива аҟны иҵегьы агәыӷрақәа ҳамоуп, аскульптура, акерамика, аграфика зҳәаз еиԥш инарҭбааны азыҟаҵара. Нас аҿыханҵа инадҳәаланы ижәдыруеит ҳара, нас уажәшьҭа саналага уи ихсыркәшап, ажәа мыцхә шәамыршьыкәа, ҳара иҳааӡоит адизаинерцәа ҩ-хырхарҭакны, адизаинерцәа, ацәамаҭәатә дизаин ҟазҵои, аграфикатә дизаини ҳәа иҟоуп, убри аҩыза азанааҭ дыррақәа. Сынтәа иалҳаргеит 20-ааҩык. 20-ааҩык рахьынтә 18-ҩык ибзиаӡаны иалгеит, аӡәы ахьтәы медалла далгеит, егьырҭ зегьы ибзиоуп ҳәа иалгеит. Уигьы даара қәҿиароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азыҳәаны ари иааҳарҭаз аҟазарақәа рыҟәша аҟны еиҭа иҳамоуп актиорцәа, аԥсуа театр азыҳәаны актиорцәа реиҵааӡара, урҭгьы сынтәа иалгеит ибзианы, уажәшьҭа ҳаԥхьаҟа Анцәа иҳәозар, ҳара иҵегьы ҳгәыӷуеит. Абас ауп иааркьаҿны иуҳәозар. Еилкаауп. Ҿыц лагалақәа ртәы анаҳҳәа, Диана Сарапион-иԥҳа, шәа шәахь сиасырц сҭахуп, иахьынӡаҳдыруа, иҿыцны иалагалоуп аиҭага аҟәша. Абри аусура ахырхарҭа убраҟа иазыҟашәҵо зусҭцәада? Аиаша шәасҳәап, уи аиҭага аҟәша ҳәа, занааҭ ҷыдак аҳасабала хышықәсоуп ҳара аԥсуа бызшәеи литературеи занааҭ аҿы иҳамеижьҭеи. Аха уи асахьаркыратә еиҭага акәын. Аха ишыжәдыруа, ара уажә иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан аусура ианалагагьы, хымԥада, иаҭаххеит аиҭагаҩцәа. Абри аиҭагаҩ-референт иаҳҳәап, административтә, аполитикатә, ауаажәларратә структурақәа рҿы. Хымԥада, даҭахуп ҳәа ҳгәы иаанагоит аурысшәахьтә аԥсшәахь, аԥсшәахьтә аурысшәахь. Иара убас асахьаркыратә еиҭагареи аредакторреи азанааҭ. Иара убас асинхронтә еиҭагаҩ зҳәаз еиԥш, абас еиԥш ицәырҵуа апроблемақәа рҭак ҟазҵаша, абри азанааҭ ацхыраара азҭаша, еиуеиԥшым амаҭәарқәа алагаланы, абра иазгәасҭарц исҭаху, ара ҩ-гәыԥкны иҟалоит, аԥсуа гәыԥ ахь иааиуа, урҭ аԥышәарақәа арҭоит аԥсуа бызшәеи литературеи ҩрала, ҿырҳәала, аурыс бызшәеи атәым бызшәеи. Егьи агәыԥ аурыс школқәа ирылган иаауа, урҭ аурыс бызшәа ҩрала, ҿырҳәала, нас аԥсуа бызшәа. Ари аԥсуа бызшәа, ишыжәдыруа еиԥш, аурыс школқәа рҿгьы иахысуеит, аерман школқәа рҿгьы иахысуеит, убарҭ егьырҭ амилаҭқәа алшара роуртә еиԥш, иара абызшәа ҵаны, аҭалараан, ҳәарада, абри дара ирдыруа аҩаӡара алоуп ҳазларазҵаауа. Нас ара ианҭалалак, урҭ хазы иҷыдоу азыҟаҵара роуеит. Абас абарҭ аҩ-гәыԥк еидкыланы ирзеиԥшу атеориатә маҭәарқәа ҟалоит, нас хазы-хазгьы аус рыдызуло арҵаҩцәагьы ҟалоит. Ари даараӡа сгәы иаанагоит, шьаҿа дууп ҳәа, иахьатәи ҳаамҭазы шьаҿа дууп ҳәа сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа акәны абри ауниверситет аҿы аиҿкаарагьы даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра сара иацысҵар сҭахуп, абри иахьа иааҳартуа азанааҭ ҿыц, абри аидеиа иит аԥсуа кафедра, аԥсуа литература акафедраҿы, избанзар уаанӡагьы ирыман уи аԥышәа. Еиҳараӡак исҳәарц исҭаху, абри аҵак ду амоуп. Избанзар абри акультурақәа реимадара абри ауп хықәкыс иамоу. Аурыс культура, аԥсуа культуреи, насгьы абри, ари ҟазароуп. Ажурналистика, ҳара ажурналистика ҳамоуп. Шықәсык ажурналистцәа ҳадаҳкылоит. Егьи ашықәсан иҳадаҳкыло ҳалагоит аредакторцәа, аиҭагаҩцәа. Абри даараӡа иманшәалахап, абри аҿиара бзиа збо, аҿиарахь зхы зырхарц зҭаху ауаа рзыҳәан. Насгьы абри иаднаԥхьалоит аԥсуа культура, аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, атәым милаҭ. Абри азыҳәаноуп абри абас изыҟоу. Еилкаауп. Анаҩстәи азҵаарахь ҳаисырц сҭахуп, шықәсқәак раԥхьа иаҳҳәап, аекономикатә факультет, азиндырратә факультетқәа рҿы иҭалоз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩын, убырҭ иаҳа иалхны иҟазшәа, убыс еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Абри аганахьала зҽызыԥсахыз ҳәа акыр ыҟоума, егьырҭ афакультетқәа рахь иалазҵо рхыԥхьаӡара абанӡанеиуа, мамзаргьы абри иаҳҳәап ишыҟац иаанхо иахьа уажәраанӡагьы? Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Абри азҵаара аҭак шәысҭар сҭахуп убас. Ҳазҭагылоу аамҭа ҳахәаԥшуазар, ҵыԥхоума, ҵыԥхцәоума, иара аекономикатә факультет ашҟоума, азиндырратә факультет ашҟоума, иаҳа имаҷхо иалагеит ауаа аара. Убри зызку, ашкол иалгақәо, ну, шықәсқәак рыла уԥхьаӡозар, ну, 2000-ҩык раҟара есышықәса иалгозар ҟалап, иаҳахаргьы, еицхаргьы. Абжаҟара Урыстәылан еиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа иҭалоит. Шьоукы хатәгәаԥхарала ицоит. Шьоукы, иаҳҳәап, абри Россотрудничество ала ицоит. Ишаҳдыруа еиԥш, амрагылара аганахьала иҟоу рызегьы Галаа иқәынхо Қырҭтәылаҟа иахоит. Гагра иқәынхо иаҳа ргәы азыблоит ма Адлер, ма Шәача. Абри Россотрудничество ҳәа иаҳҳәаз, сынтәа 160-ҩык раҟара еиҳа Урыстәыла аҵараиурҭақәа рышҟа иҭалт. Иара убасгьы иаҳзаауеит ҳара ҳколлегацәа, ауниверситетцәа реиҳабацәа, хатәгәаԥхарала урҭгьы иалԥшааны ԥыҭҩык агара иаҿуп. Изыҟалои? Аиашоуп, уаҩԥсы азин имоуп, Урыстәылан акәым, ҽа ҳәынҭқаррак аҿы дцаны аҵара аҵара, аха ҳа ҳазԥшуп убарҭ рыхынҳәра, ҳҳәынҭқарра ацхраара. Ҳара ҳашьҭахь иҳаҵагылан иазҳауа, аҵара дзырҵо дара роуп. Аха иҟалеит убас, абжеиҳараҩык убрахь ицо, уа иаанхоит. Гәаԥхара рымаӡам арахь аара. Аулафахәы аганахьалоума, аусурҭа аганахьалоума. Убри азыҳәан апроблемагьы ҳамоуп. Азҵаарақәа рацәоуп иқәыргылаша, аха аҭакқәа иаҳа имаҷхазаргьы ҟалап. Абри иалго, арахь иаауа, аусурҭа аҭыԥ иоуа имоуа. Имоуазар, асҟаҟҩык изаҳашьҭуеи аҵара аҵара? Уигьы зҵаароуп. Иаҳҳәап, Белоруссиа дуӡӡа ҳацкьыс, хыԥхьаӡарала иқәынхо рацәоуп, адгьыл аҵакырагьы рацәоуп, аха шықәсык 40-ҩык иреиҳамкәан ирышьҭоит аҵара аҵара ҳәа анаӡә. Владислав Григорьевич аибашьра ашьҭахь иҳәалон, ҳректор аиҳабы иара ианеиҿцәажәоз абри иаҳашьҭоу азанааҭқәагьы убас иҳәон, 20-ҩык ихагахар, 30-ҩык еиҳамзароуп. Абри азанааҭқәа ҳуниверситет аҿы иҳамам, убарҭ рыла ишьҭны. Иахьа, иаҳҳәап, аекономистгьы Урыстәылан дцома, иара Оксфордгьы далганы даауазар, ҳара ҳзакәанқәа уа ирҵаӡом. Азиндырҩгьы ара днаауа, уа ииҵаз адагьы ара иҵегь ашәҟәы даԥхьароуп, азакәанқәа дрыԥхьароуп, убри апроблема ҳамоуп. Нас иаҳҳәап, абри ианаарышьҭуа даргьы иаарышьҭлоит, абри азанааҭқәа иалашәх ҳәа, нас убырҭ анхаҳмырҭәаауагьы ыҟоуп. Ус еиԥш аҭагылазаашьа аныҟалалогь ҟалоит, аха иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу абра зырҵара алыршахо амаҭәарқәа, нас ауаҩы азанааҭ убри ала дазыҟоуҵарц ара иҳалшозар, нас уи рыдкылара мап ацәкра ҟамлаӡо иаҳҳәап. Ус азҵаара зынӡа иҵарны иқәгылома? Абыржәы ааигәа Олег Алықьса-иԥа Москва дыҟан. Урыстәыла аҵара аминистр иареи еиқәшәан, еицәажәан. Абри Урыстәылантәи иаарышьҭоу аквотақәа, алимит ҳәа ҳзышьҭоу, хыԥхьаӡарала иаарышьҭуеит. Аха ҳарҭ иҳамазароуп, шәарҭ ишәымазароуп ҳәа убас лҳәеит, алшара алхра. Иара убас абри ҳҩызцәа роуп, ҩышықәса раҟара иҳацхраауеит ҳәа иаҿуп абри Россотрудничество. Урҭ ракәӡам, аԥышәара мҩаԥызго шәара шәоуп ҳәа убас лҳәеит лара. Исыздыруам, излауала, ҳарҭ ҳнапаҿы иааганы абарҭ азҵаарақәа, азанааҭ иаҳҭаху алхны, ахыԥхьаӡара аума, аҽакоума, ҳарҭ убри ҳаӡбаратәы алшара ҳамоуп, агәаԥхара ҳаур. Ажәа шәысҭар сҭахуп шәара, афизика-математикатә, убрахь инеиуа рхыԥхьаӡара рацәоума, мамзаргьы иагума, уаҟа аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Абраҟа саԥхьа иқәгылоу далацәажәеит иҭало рхыԥхьаӡара шмаҷхаз. Уи мзызк амоуп ҳәа соуп, уи убри иахьмаҷхаз акы, аибашьра ашьҭахь Аԥсны иқәҵны ицақәаз ҭаацәарақәа имгьежьқәаз рацәаҩуп. Урҭ рыла иагхеит иара ауаа рхыԥхьаӡара. Насгьы абри алимитқәа, организациа хаз-хазы, ацентр ыҟамкәа дара-дара ирзеибамдыруа ҳәа ирышьҭуеит Урыстәыла аҟаҵарахьы. Насгьы убрахь ицо хәыҷык акы зылшо, акы зызҵартә иҟоу, егьи абас иалхны, ус уахь ицоит. Ҳара ҳҿы иаанхо, уахь изымцаз, насгьы рацәак аҵараус азыҳәангьы рацәак иӷәӷәам, абарҭ роуп инхо. Урҭ рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа уи афизмат аҿы акәымкәагьы, иаҳҳәап, химиаҿы, биологиаҿы, убырҭқәа, убырҭгьы убри аҩыза аҭагылазаашьа рымоуп. Абри азҵаара иацышәҵар ҟалоит, аиеи. Абри сара сгәанала, убыс иҟалароуп, убыс иҟаҵатәуп аҳәынҭқарраҿы, ашколқәа ибзиаӡаны ирылго, иреиӷьу ахәыҷқәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иҭалароуп, абри ҵасны иҟалароуп. Ҳара убыс ҳҟалеит, абри ахәыҷы ибзианы аҵара иҵозар, деиӷьхарц азыҳәан ҽаџьара дҳашьҭуеит. Убри саргьы сыгхазар ҟалап, аха убри хәыҷык даҽакала ҳазнеилароуп, дзусҭазаалакгьы. Иаҳәынҭқаррагьы убри иацхраауазароуп, абри иреиӷьу, абра ҳара ишаабо, абра дҟалароуп, абра дааӡатәуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭӡамцқәа рҿы дааӡатәуп, ԥсуала, ԥсышәала, ԥсуа ҵасла, ԥсуа қьабзла. Ами шәажәақәа ишәҳәаз иацысҵар сҭахуп, абри Урыстәылан иаҳашьҭоугьы иҟоуп ерқь ҳәа иҭалаз, ишақәнаго еиԥш аҵара ззымҵуа. Арахь арзаҳалқәа рыҩуеит, иҟалозар, мзызқәак ирыхҟьаны абрахь шәа шәышҟа ҳаиасыр ҳҭахуп. Усгьы аныҟало Иашамзаргьы ҟалоит, аха дара ирҭахызаргьы ҟалоит ауниверситет ашҟа аара, аха ҳарҭ иаҳҭахымхаргьы ҟалоит. Избан акәзар, нас, ауаҩԥсы уахь сцар сҭахуп ҳәа ҳәаны илымшазар, уа дыҟаз. Иацышәҵа, нас. Абраҟа иацсҵарц исҭаху, сара абри афакультет здыруеижьҭеи акрааҵуеит, сара 48 шықәса раахыс абри садҳәалоуп иара аҟынтәи. Абри ҳаибашьра ҟалаанӡа аконкурсқәа рацәан, иҭалоз рхыԥхьаӡара ахьрацәаз аҟынтәи. Уи ашьҭахь иаҳа имаҷхо иалагеит. Иара арҵаҩцәа рганахьала, арҵаҩцәа изырҵо рганахьала абжәеиԥш ибзиоу, аҵара змоу ауаа, еицырдыруа анаукатә усзуҩцәа, акьыԥхь збахьоу атәым ҳәынҭқарраҿы уажә ирдыруа уи ҟамларац, ԥшьҩык академицәа аус руеит афизика-математика факультет аҟны аҩнуҵҟа. Убри аҟынтәи иҳалшо рацәоуп иара, спецкурсқәа ҳарзаԥхьома, даҽакала иазыҟаҳҵома. Абраҟа ишәҳәеит уанӡа, абра иҳамоу азанааҭқәа идҳарҵо ҳа ҳаҵкыс еиӷьны уа дырҵашьа рымаӡам, уахь ицаз игьежьны иаауеит, егьи ҳшәыдышәкыла ҳәа иҳадамкылақәозгьы ыҟоуп убра, аиаша ҳҳәарами. Ишыжәдыруа еиԥш, иара ауниверситет иашьақәгәыҭоу афилологиатә факультет ауп, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ. Зны-зынла сыхәмаруа исҳәоит, адунеи џьаргьы иҟаӡам арҭ акафедрақәа абрада. Аҳәаанырцә дыҟоума, ҳрепатриантцәа роума, Сириа дыҟоума, Ҭырқәтәыла дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы аԥсуа изын, ишԥасҳәо, ишьаҭамырӡганы иҟоу абри азанааҭ ауп. Убри аганахьала, хымԥада, абри иахьа, аиаша шәасҳәап, уаҩы игәы ҭызгаша акырӡа ирацәоуп, ани анкьа ус ҳҳәон, ҳгәы ҳзырхьша иаҳа ирацәоуп ҳгәы ҭызгауа аасҭа ҳәа. Аха убри аганахьала, аҿар рганахьала, абыржәеиԥш еиҵагыланы, абыржәеиԥш аҭҵаарадырра рхы азцо, аҩра иҩуа, рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа еизҳауа, абыржәеиԥш иҟамлаӡац. Иаҳҳәа-иаҳӡеи зааӡари абарҭ ахәыҷқәа зегьы ақыҭа, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион иалҵыз роуп, ақыҭа аҟынтә иаауа роуп. Дыҟоуп убра аҷкәын, лаборантс аус иуеит, иаҳәшьцәа ҩыџьагьы иаргьы есышьыжь Абӷархықәынтәи даауеит. Есыхәылбыҽха дцоит. Шәа шәазхәыц, ангыларҭа рымам, насгьы иахьа хныҟәгара цәгьоуп, убри аганахьала сгәы иаанагоит, абри ҳажәлар рахь схы нарханы, кыр зылшо ӡәыр дыҟазар, абри афакультет иара аушьҭымҭацәагьы ыҟоуп хар змамкәа, абри Ҭырқәтәыла ҳахьыҟаз срыҵашьыцуан, амеценатра, ну, амеценатцәа абри аӡәы аудиториа ҟаиҵоит, егьи астудент дицхраауеит. Абри аибашьра ашьҭахь иааҳартыз афакультетқәа иреиуоуп аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы ҳәа иҟоу. Абри азанааҭ, нас, 1997 шықәса рзы аԥсуа бызшәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ҳәа ихацыркыз абни апрограмма, нас ари азеиԥш программа, аҳәынҭқарратә бызшәа программа иара хәҭакны иалалеит. Абри инақәыршәан иааҳартыз акоуп. Аԥсуа бызшәа акафедра ҩ-хәҭакны иаҳшеит. Акафедра номер 1 ҳәа уи абри иара аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ иадҳәалоу мацара, абри иара иҷыдоу афакультет азыҳәан, иҷыдоу азанааҭ азыҳәан ҳәа, егьи аҩбатәи аԥсуа бызшәа акафедра, егьырҭ азанааҭқәа рымаҵ зуа акы акәны иҟалеит. Уигьы даараӡа акраҵанакуеит, ҳәарас иаҭахузеи. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, егьырҭ азанааҭқәа зехьынџьара аԥсуа бызшәа рҵоит. Ҩышықәса ианахыслак ашьҭахь ирҭиуеит аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа. Иацлама рхыԥхьаӡара иара афилологиатә факультет ахь инеиуа? Убри абыржәы актәи акурс аҿы, актәи акурс аҳаркит, саргьы 40 шықәса ҵырц егьагым ауниверситет аҿы аус зуеижьҭеи, сынтәа 15 ақәсыргылеит аԥышәараҿы. 27-ҩык ыҟоуп дара актәи акурс, абыржәы аҩбатәи акурс ахь ицаз. Ну, убыс еиԥш ахәыҷы бзиақәа ыҟоуп, аиашазы, аха рыцҳарас иҟалаз зегьы абжеиҳараҩык амҩа иануп. Азеиԥш нхарҭахь ҳамам азыҳәан, убри даараӡа, агьи аҩбатәи акурс аҿгьы 24-ҩык ыҟоуп. Абас еиԥш, дара абри игәцаракны бызшәа даараӡа, ишԥашәасҳәари, рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа аизҳара иаҿуп, уи аганахьала. Зҵаара аҭак ҟашәҵарц сҭахуп, абри нас, азҵаара, нас, иацсҵар исҭаху убриоуп. Хәыҷык иҳаракны салацәажәозаргьы, ари милаҭ зҵаароуп, ауниверситет азҵаара. Абри ишырҳәаз еиԥш, аԥхьа ҳаналагоз абри адырраҭара, Гурам Артион-иԥа иҳәеит абри ашьақәгылашьа шыҟалаз аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥара иаанагаз акоуп. Ус анакәха, ари милаҭ зҵаароуп. Абри амилаҭ зҵаароуп, аха убыс иҟалеит, аҵыхәтәантәи иаҳа ашықәсқәа иаҳа-иаҳа цивилизациала иаҳа хдырра ашьҭыҵра ианалага аамҭа, ҳара аԥсуаа ҳахдырра убри ацивилизациа мацара иаҳҭоу сыздыруам, аха ҳаԥсуа милаҭ культура, ҳаԥсуа милаҭ хдырра, ҳаԥсуа бызшәа аԥхьа инаргыланы, ҳлитература, ҳҭоурых, абри иаҵанакуа гәаҭаны ауниверситет авагылара аҭыԥ аҟны ауниверситет наҟ аҳаҭыр хәыҷӡак иаалырҟәны, егьырахь атәым џьарахь ҳхы ҳархо ҳалагеит. Уи саргьы уа салахәызар ҟалап, избанзар, зегьы ҳзеиԥшу усуп. Убри ахдырра ажәлар зегьы рҿы ҳалацәажәаны, ажәлар рыхдырраҟны инаҳамгакәа ари рҽеишьа иоуӡом. Егьырахь, ҳәарас иаҭахуи, аҳәынҭқарратә хылаԥшра аганахьала иаҳҳәозар, аҳәынҭқарра нап иану рацәаӡоуп. Уара 7 шықәса инареиҳаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит абри Аԥсуа Ҳәынҭқарра Университет аҟны, убри аахижьҭеи са сахьааны иҳадкыланы ҩ-гәыԥк алҳаргахьеит. Шәара шәазхәыц, нас уа аус зуа ибзианы ирдыруеит, ара итәоу ҳаҭыр зқәу ауаа цәыԥхашьаны ирҳәом, дацәыԥхашьаны иҳәаӡом иара аректор ихаҭагьы, иҟаҵәҟьоу шыҟоу, иҟаҵәҟьоу шыҟоу ҳҳәалар иаҳа еиӷьуп. Аԥсуа Ҳәынҭқарра Университет 7 шықәса аиҭашьақәыргылара аусқәа рцара иаанаго уиоуп, ари аусура бжамҽамны иҟанаҵоит. Аха иахьа ихыркәшоуп ушьҭа уи. Ихыркәшаӡам макьана. Ихҳаркәшоит рҳәоит, абыржәтәи ашықәсан анҵәамҭазы. Ишхыркәшахогь шәасҳәоит сара, информациа бзианы исымоуп иаганахьала. Абри иара аиҭашьақәыргылара ианалагоз, асметақәа аныҟарҵоз 2010 шықәса рзыҳәан ауп. Нас уи аахижьҭеи шаҟа Аԥсны аполитикатә уаажәларратә еиҭакрақәа ҟалахьоу жәдыруеит. 2015 шықәса рзыҳәан еиҭа иахәаԥшит абри асмета. Убра аԥсахрақәа ҟалеит, избанзар ари рыбжьара хәышықәса рыбжьара аинфляциа ҟалеит. Аинфляциа анаҟала Урыстәылантәи иаауаз аԥарақәагьы рҽеиҭаркит. Ара аркьаҿра ақәшәеит абиуџьет. Уажәы, аҳәап, аҭӡамцқәа хар амамкәа х-корпуск ҟарҵеит. Общежитие корпуск ыҟоуп, ԥшь-корпуск рҟынтәи акорпуск ауп макьана изҿу, абри азеиԥшынхарҭа ҳәа изҿу. Ажәакала, убырҭ хдыркәшар ҟалап, изларҳәо ала, абыржәы август мза анынҵәо. Еиҭа аҵарашықәса ҳалагеит, уажә шәа шәахәаԥш, егьҳагӡам, мызк аҟынтә, ҩымз рҟынтә ҳалагоит. Аха аҩнымаҭәа ахьӡуп, да, амебель ҳәа изышьҭоу, иара иақәнаго амыруга зынӡак асмета иарбаӡам. Иарбаӡам, избанзар, ишыҟалаз сыздырам, аха аханатә ианыҟарҵоз иарбамзу, убри сызшәаҳәом. Ашьҭахь ианхырҵәоз ихырҵәоуп. Аха макьана 2018-тәи ашықәс азыҳәаны еиҭа абыржәы ҿыц ишьақәдыргыло апланқәа рҿы уаҟагьы ишарбам здыруеит сара. Ус анакәха, аҩныҵҟатә биуџьет ала аҳәынҭқарра иаԥшаароуп абри ахарџь. Ус ианыҟарымҵа, ҳаԥхьа иааиуа аҵарагьы бжатахоит, инагӡаны изыҟалаӡом. Убри акы, ҩба, уажәраанӡа Диана данцәажәоз илҳәеит, ҳхәыҷқәа, шәара шәазхәыц, Гал инаркны, Тҟәарчал, Гагра инаркны абрахь иаауа, излаауа амҩа ишықәу раамҭа нҵәоит. Аӡын аамҭа азыҳәаноуп ҳара еиҳарак ус анаҳәо, шәа шәазхәыц шаҟа ирцәуадаҩу, иахьынхо рымаӡам. Иахьынхо рымазҭгьы азеиԥшынхарҭа даргьы еиҳа хылаԥшра роуан, ауниверситетгьы иазааигәан уа иҟалон. Убри аҩбатәи, ахԥатәи, убри азеиԥшынхарҭа анкьа абри аремонтқәа ианрылагоз аамҭазын адиаспора ирызкынгьы абри иарбан. Убра анкьа ахәыҷбаҳча иаҵанакуаз акорпуск ыҟан, убри иаҿын. Уи зынӡа уажә џьаргьы иарбаӡам. Уара, ҳара адемографиа азҵаарагьы ҳалацәажәароуп. Адемографиа азҵаара ауниверситет иаӡбогьы рацәоуп. Аҿар абрахь ихьанарԥшуеит, амшын нырцә иҟоу ҳауаажәлар. Ус иалагахьан, иҭоугьы аӡәык, ҩыџьак, хҩык ыҟоуп, аха аратәи аусовиақәа анырбалак, иааӡом. Аха ус акәымкәа, анхарҭа нҵырҭала иаҳзеиқәыршәар, Аԥсуа ҳәынҭқарра университет агәашәқәа аартуп, абызшәа рҵон, азанааҭқәа роуан, уигьы иаҳнаҭоз даара ирацәахон. Ажәакала, абарҭ сызлацәажәоз аргыларатә усқәа ус ирмариан ҳазнеир ҟалаӡом, иахьынӡалшо аиҳабыра рҿаԥхьа абри азҵаара аартны иқәыргылатәуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Абри зегь раԥхьа игылоу усуп. Избанзар, иара ауниверситет аҿы абыржәы шәаннеиуа ишәымбои шәа шәхаҭагьы, акәша-мыкәшома, аҭаларҭоума, анеирҭоума, ааирҭоума, ари абри ирхьчо обиектқәа ҳәа рымҳәои, ируакны иҟазароуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Убысҟаноуп иара ахаҿгьы аҽаԥсахуа, избанзар, иара атехнологиақәа иахьа аԥхьаҟа шаҟа ицаз жәбоит, иахьа иҳамоу акәамаҵамала аҵара бзианы идҳарҵозар, технологиала уаҩҵас иахьа ишақәнаго алекциақәа ахьыҟаҳҵо азалқәа ҳаур, алабораториақәа ҳаур, ара ҳара аҵарауаа бзиақәа ҳамоуп, алабораториақәа ишақәнаго аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа рымаӡам. Ажәакала, макьана иҵегь иҟоуп апроблемақәа, убригьы иаӡбо рацәахоит, ус ауп. 95 шықәса ахыҵра иазку убри аныҳәагьы ҳаԥхьа ишьҭан, аха уигьы уажәшьҭа азгәаҭара ҟамлар ҟалап, избан акәзар, ҳауниверситет сынтәа 85 шықәса ахымҵуеи ҭагалан азгәаҭара ҳгәы иҭан. Убри аиҭашьақәыргыларақәа ахьхыркәшам иахҟьаны. Иахҟьаны, избанда асасцәа рацәаӡаны, иара ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аиқәышаҳаҭрақәа, егьырҭ ауниверситетқәеи ҳареи ҳабжьоу, аиаша шәасҳәап, иҳаҵашьыцуагьы рацәаҩуп абри аҩыза аректор дахьшәымоу ҳәа. Избан акәзар, иара ихатәы урҭ еибадыррақәа рыла даараӡа ҳауниверситет амҽхак зырҭбааша, ԥхьаҟа изгаша аихьӡарақәа рацәаны иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха абарҭқәа зегьы-зегьы рыхҟьаны уажәы убри азгәаҭарагьы алымшахар ҟалап. Акрацышәҵозар? Сгәанала, абри аҳәынҭқарраҿы иҟоу апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Аха ауниверситет аҿы абри иахьа аԥхьа иқәгылоу апроблема азҵаарақәа ӡбазҭгьы, аҳәынҭқарраҿгьы даараӡа иманшәалахон азҵаарақәа рыӡбаразы. Избанзар, аброуп ахы ахьакуа зегьы иаагылоу. 7 шықәса ҵуеит ахәыҷқәа аудиториақәа абри ақьырмытқәа ирыхҟьашаны аудиториа иҩналоижьҭеи. Убри даараӡа иуадаҩуп, иахьа ашкол иалгаз ахәыҷы абас дыхҟьашо аудиториахь даннеиуа. Ҳара ус ҳҳәоит зегьы, ҳхәыҷқәа рзыҳәан ауп ҳаԥсы зҭоу. Аха аҳәынҭқарраҿы сахьахәаԥшуа, абри аҿар рзыҳәан ҳаԥсы ҭамушәоуп сгәы ишабо, избанзар, зегь раԥхьаӡа инаргыланы абри ауниверситет ахылаԥшра аҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ари ҳаԥхьатәи абиԥароуп, ҳаԥхьаҟа ҳара ҳгәы зызҭоу аҿар роуп, ҳара ҳзықәгәыӷуа убарҭ роуп, убарҭ аҟынтәи иаҳа агәцаракра рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааркьаҿны саҭамыз, зегьы азҵаара сазыгьежьыр сҭахуп, абра алимитқәа шәрылацәажәон, наҟ Урыстәылаҟатәи аҵара рдәықәҵара. Абри даара изҵаара дуны ҳҿаԥхьа иқәгылеит уажәшьҭа, абригьы мӡакәа ҳалацәажәароуп. Уара, Россотрудничество абзиара рзыҟалааит, аха ачиновникцәеи, ишԥасҳәари, Урыстәылантәи иааз ҳҩызцәа, ҳпартниорцәа, ус уҳәар ауазар, урҭ алартәаны аԥышәарақәа мҩаԥыго, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аламырхәӡакәа, академиа аламырхәӡакәа, даҽакы аламырхәӡакәа ҳазҿу закәи, иахьӡу иара изакә политикоу? Сара уи зынӡа ииашоу политикоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Аԥышәарақәа зегьы мҩаԥызгаша, иахьымҩаԥыргаша, иаханатә ишыҟазгьы убыс акәын, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿоуп. Уа ҳара иҳамоуп аҵарауаа, аԥышәа ду змоу, акыр абиԥара еиҵазааӡахьоу. Иара абыржәы ачиновникцәа ҳәа ҳазҿу аус зуа, иарбан уровензаалакгьы шәахәаԥш шәара, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иалган адипломқәа змоу роуп зехьынџьара аус зуа. Иҟалеи, анаџьалбеит, изылгаз ауниверситетгьы ирхашҭыма? Убрахь хәыҷык зны-зынла ихьаԥшлар даара акыр иаԥсан. Саҭамыз, шәеилкаауп, апроблемақәа рацәоуп, аха ҳгәыӷлап урҭ зегьы ӡбахап ҳәа. Даҽа зҵаарак ахь ҳаиасырц сҭахуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ашықәс иалагӡаны ирацәоуп имҩаԥырго аконференциақәа, еиуеиԥшым аусқәа, иаҳҳәап, егьырҭ ауниверситетқәа рҟынтә иаауеит анапхгаҩцәа, аиқәышаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩуеит. Иарбои абарҭ аиқәышаҳаҭрақәа рҿы, иарбан цхыраароу иҳарҭо урҭ ауниверситетқәа? Нас, ҳара ҳауниверситет аҿы имҩаԥаҳгозар ус еиԥш иҟоу аусқәа, анаҩс даҽак шԥеиҿкаахо, шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп. Ну, ишышәҳәаз еиԥш, Дианагьы ишылҳәаз еиԥш, ирацәоуп аиқәшаҳаҭрақәа, егьырҭ ауниверситетқәа дареи ҳареи ҳабжьоуижьҭеи. Иҟоуп абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа рҵыхәа нҵәеит, аха уаҳа аангылаӡом, ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Уажәааигәа Олег Алықьс-иԥа ақьаад иоут Москва Бауманка ҳәа иҟоу еиҳау аҵара иурҭа, атехника изку, убри аиҳабы арзаҳал ааишьҭит, иҟалозар аиқәшаҳаҭра ҳнапы анаҳҵап ҳәа. Ҳҩызцәа, ҳколлегацәа иаҳзаауо, нас, ҳҭагылазаашьа ишыуадаҩу убаны, иаҳзаарышьҭуа абрахь алекциа аԥхьара аума, аконференциа амҩаԥгара азыҳәан аума, хәыда-ԥсада ҳара ҳзыҳәан иаауеит, аха аҳарџь рҟәаҟә иқәуп абанҭ ҳҩызцәа аҳәаанырцәынтәи ихаауа руниверситетқәа ахьынтәи. Изыбзоурои убри? Зегь раԥхьа инаргыланы ҳаиҳаб иоуп, избан акәзар, Диана ԥыхьа ишылҳәаз еиԥш, абри аиҩызара краҵанакуеит, қьаад қьаадуп, аиқәшаҳаҭрагьы акоуп, аха убри иаҳа аус ауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ашықәс ишысҳәаз еиԥш, нас, шықәс дууп ҳа ҳзыҳәан, 85 шықәса ауниверситет иахыҵуеит. Имҩаԥаҳго зегьы, аконференциақәа роума, асеминарқәа роума, астолгьежьқәа роума, изызку абри арыцхәоуп. Иаҳзаауа даара ирацәоуп. Иааргьы зҭаху иаҳа еиҳауп. Имҩаԥаҳгазгьы рацәоуп, аха сентиабр мзазыҳәан ҳгәылацәа абра Шәача ауниверситет аҟынтәигьы иаҳзаараны иҟоуп, аконференциа ду мҩаԥаҳгароуп. Абри ҳаҳәынҭқарра ахадеи, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадеи аиқәшаҳаҭра рнапы ианырҵаз иарбоу аусқәа хынӡауо, апроблемақәа иахылҿиааз, убарҭ рыӡбашьа алацәажәара. Аекономика азҵаараума, исыздыруам, аҵара аганахьалоума, ҳара ҳбызшәа аганахьалоума. Аиқәшаҳаҭраҿы иануп, Урыстәыла аган ахашҟа иагоит, аметодикала ацхыраара ҟарҵоит абри аԥсуа бызшәа аҿиаразыҳәан. Абарҭ азҵаарақәа рызегьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп, избан акәзар, аиқәшаҳаҭраҿы иану қьаадны иаанхар ҟалоит, ҳарҭ ҳадгыланы аус ҳамур, ихьысҳауа аганқәа баны, убарҭ рыриашара алшара ҳауроуп. Убригьы иазкуп ҳәа сауп, ҳаизара, ҳаиқәшәарақәа, арахь иаауоума, уахь ҳанцоума, убри иаҳа иазкуп. Абри еиҭа инацысҵар сҭахуп, абарҭ аимадарақәа шыҟоу. Ҳара аимадара ҳабжьаҳҵоит еиуеиԥшым ауниверситетқәеи ҳареи, абри ишиҳәаз еиԥш, аха аҵарадырра аганахьалагьы. Иаҳҳәап, убарҭ арамкақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы даараӡа ирацәоуп шықәсык аҩныҵҟала анаукатә конференциақәеи астолгьежьқәеи имҩаԥысуа. Иаҳҳәап, иаагозар, абыржәы исгәалашәеит, ҩымз раԥхьа ажурналистика акафедра имҩаԥнагеит астолгьежь аҵарауаа Москватәи, Санкт-Петербургнтәи, иара убас Ҭырқәтәылантәи, егьырҭ арегионқәа рҟынтәи алархәны аҵарауаа. Даараӡа аинтерес зҵаз астолгьежь мҩаԥысит, хысгьы иаман, амилаҭ хәыҷқәа аглобалтә процессқәа рҿы рыҟазаара, насгьы амассатә хархәагақәа рҭыԥ ҳәа. Аинтерес зҵаз ажәахәқәа ыҟан, даараӡа аинтерес аҵаны иқәгылеит Москва МГУ аус зуа аҵарауаа, иара убас иазгәасҭар сҭахуп, Ҭырқәтәылантәигьы ыҟан ажурналистцәа еицырдыруа аҵарауаа, убырҭгьы рықәгыларақәа даараӡа аинтерес аман. Абри исҳәарц исҭаху, иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы акраҵанакуеит аинформациатә ҳасабрбатә центр ахьыҟоу. Абри ацентр аҿы, уи ацентр убас шықәсқәак раԥхьа еиҿкаан, апрограмма Linux ала абри акибернетика иҭаргалон аԥсуа бызшәа, нанотехнологиа ҳәа изышьҭоу, убри ҭырҵаауан, насгьы аԥсуа бызшәа убрахь аинтернет ахь амҩа иқәларц азыҳәан иҟарҵаз, аларҵәара азыҳәан иҟарҵаз даараӡа ирацәоуп. Аха убри аҭҵаара аусура аангылан, избанзар апрограмма улафахәыда иаанхеит, иаҳзыҟамҵеит. Уажәы исҳәарц исҭаху, абыржәы аабыкьа иҳадыргалеит аинтерес зҵаз апрограмма ҿыц, ҟарҵеит. Аха аларҵәара азыҳәан адгылара аҭахуп. Еилкаауп. Саҭамыз. Исҭахыз ари, абри аиубилеи иазкны афакультет аҿы имҩаԥаагарц ҳгәы иҭоуп сентиабр азыҳәаны конференциа, наукатә практикатә конференциа. Ус иаагозар, есышықәса ҳара аконференциа дуқәа ҳхы рылаҳархәуеит, Кабардино-Балкариоума, Новороссийск оума, Москва, егьи зехьынџьара ҳкафедра, ҳфакультет аҿы аус зуа аматематикцәа, афизикцәа зегьы цоит убрахь, аимадара бзиақәа ҳабжьоуп. Уажәшьҭа аҵыхәтәантәи азҵаарахь ҳаисырц сҭахуп, саҭашәымҵан, ҳаамҭа аҵыхәахь инаскьоит аҟынтәи. Араҟа ишәҳәеит, ҳауниверситет иадыԥхьалатәуп ҳәа. Иаҳҳәап, иара ауниверситетгьы усқәак мҩаԥнагарц, ус еиԥш хықәкык амазар, иҟаҵатәу, иаҳҳәап, иахьа ҳаԥсуа университет ашколқәа ирылго радыԥхьалара азыҳәа. Насгьы, абар уажәшьҭа аханатә ҳаналагоз ишысҳәаз еиԥш, адкыларатә арзаҳалқәа ирылагеит, анаҩс аԥышәарақәа ҟалоит, шәыззыԥшу есынтәатәи ашықәс азыҳәан алҵшәақәас иаҳҳәап, рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа шәгәыӷуама? Абри зегьы аҭак ҟашәҵарц сҭахуп, нас ихҳаркәшоит ҳдырраҭарагьы. Шәалахьыла ҳалагап. Ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, есышықәса абжеиҳараҩык ашкол иалго аҳәаанырцә ицаны аҵара рҵоит ҳәа амҩа иқәлоит. Егьирахь абжа иаанхаз урҭгьы рызегьы рхы рханы ауниверситет ашҟа иааӡом. Иҟоуп зынӡа еилызкаауа, еиҳау аҵараиурҭа са истәым, ҽа занааҭк шьҭихуеит. Иаҳзаауа 600-ҩык раҟара аауеит, убарҭ аус рыдаҳулоит. Есышықәса абри аамҭа анааиуа, аҳәынҭқарратә наплакқәа рахьынтәи аума, егьырҭ аиҿкаарақәа рахьынтәи аума, ҳаректор ихьӡала ақьаадқәа аарышьҭуеит, иҟалозар, абри дшәыдышәкыл, абри ида ҟалашьа амам ҳәа. Аха ԥшьышықәса ма хәышықәса рашьҭахь абри аихшара ашҟа ҳхы ҳархо, ақьаадқәа ҳзаарышьҭуеит, аҭыԥ ҳамаӡам. Ԥсуаҵас алоуп аус шаҳәо ҳара. Дынҭало, аиеи, аҭыԥ ыҟоуп, аха нас аҭыԥ ҟалаӡом. Аха арзаҳал ануаҩу убригьы уазхәыцроуп. Иабанӡаиашоу убри? Иахьазыҳәан, иацы, иахьеи ҩымш роуп адкылара иаҿуижьҭеи, арзаҳалқәа макьана имаҷуп. Иҭалогьы хәыҷык инаԥшы-ааԥшуеит, иазԥшуп абри аҵыхәантәи амш аҽнынӡа аконкурс иаҳа ихмаҷу, шьоукы иааиуа азанааҭ акәӡам изхәаԥшуа, абри аҭыԥ хырацәоу ауаа ахьмаҷу ҳәа убрахь рхы дырхәуеит. Аха иҟоуп хықәкыла рҽазыҟарҵо, шықәсык аума, ҩышықәса аума, иааиуеит рҽазыҟаҵаны, уигьы, нас, лҵшәоуп дара рзыҳәан зегь раԥхьа инаргыланы, аха ҳарҭгьы аԥышәараҿы ҳаннеиуа, ауаҩԥсы ибилеҭ шьҭыхны, азҵаара аниуҭо, аҭак аниҳәо, ибзиангьы аниҳәо, угәы азҳауеит. Иацышәҵа. Еиҳарак сара абра хәыҷык исҳәарц исҭаху, абри ҳара ҳфакультет аҿы иазыҟаҳҵо ауаа арҵаҩратә занааҭс измоу роуп, аматематикцәа роума, афизикцәа роума, иара ахархәаратә математикагьы ашкол аҿы аинформатика ахьырҵо аҟынтәи уи арҵаҩыс аус зуқәо рацәаҩуп. Сынтәа рацәак макьана азыҳәан арзаҳал алаҵо ҳәа уаҩ дсымбацт, имаҷхар ҳәа сацәшәоит. Насгьы абраҟа исҳәарц исҭаху уиоуп, иҟоуп шықәсқәак раԥхьа избон абри аматематика, афизика дыҟаӡамкәа, арҵаҩцәа разымхара ашколқәа разымхара иахҟьаны, аттестатқәа рырҭаны, иҭалоз аӡәы слазҵааит, бара, математика бҵозма, ҳамаӡамызт математика лҳәеит. Убри, убыс иҟаз, уи дахьалгаз, нас абжьаратә школ иалгаз, уи ашкол ибзианы аус ауеит ҳәа узҳәаӡом. Убраҟа аус зуа рышкол аиҳабацәа роума, араионқәа аҵарадыррақәа реиҳаба хәыҷык ахы аазыцаны, заанаҵы абри ауниверситет аганахь иаарышьҭыр, иара ажәбатәи ашкол инаркноума, хәыҷык аимадара, ус азаказ шырҳәо еиԥш иҳазыҟаҵар, иаҳагьы рхы иахәо ҟаҳамҵози? Абраҟа исҳәарц исҭаху, крааҵуеит, 1996 шықәса аахыс имҩаԥызгон абри аҭалара азыҳәан азыҟаҵарақәа, абри физмат иҭалоз рзыҟаҵара. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ԥарада-шьарада иара иҭалоз изыҳәан изыҟаҳҵон. Иаҟәыҵт, иаҭахымхаӡеит, Рхыԥхьаӡара маҷуп, ажәакала. Рацәак иҭало ианмаҷха, нас ҳаҟәыҵт. Уажәы ҟаҳҵаӡом. Иацышәҵа. Ҳара, нас, ҳа ҳҟәша аганахьала иаҳҳәозар, сынтәа ишыҟало сыздыруам макьана, аха уажәраанӡа иҭалоз рганахьала аконкурс ыҟан адизаин, еиҳарак адизаин аганахьала. Сынтәа, нас, ишиаҳҳәахьоу еиԥш, азанааҭ ҿыц ааҳартит аҿыханҵа аганахьала, аспециалитет фышықәсатәи аҵара. Ари ус иагьымариаӡам, аха даара акрызҵазкуа занааҭуп. Аԥсны даара ишаҭаху дырны уи ҳазхәыцноуп ишыҟаҳҵаз, амала иҟоу акы убриоуп, азыҟаҵарҭақәа маҷуп, иаҳдыруеит, иаҳарак араионқәа рҿы, ахәыҷы дышхәыҷу ари астудиахь дныҟәароуп, нас уа иақәнаго амаҷ-саҷ анидырлак, абжьаратә училище аҟны дааны аҵара иҵароуп. Егьироуп, абри асистема ҳзыҟаҵозар ҳәа, убри ашьақәыргылара ҳаҿуп, иагьыҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанӡа, иаҳҳәап, уи рацәак дазыҟаҵамзаргьы, абаҩхатәра иман араион аҟынтәи дааны сықәгылоит ҳәа ианиҳәа, аиҿцәажәарақәа мҩаԥганы дгәаҭаны, илоу иламоу абри аҟыбаҩ гәаҭаны, убас ала иҟаҳҵар ҳалшоит. Сынтәарнахыс азыҟаҵарҭа иара уа аҟәшаҟны иааҳартуеит. Убри даара ицхыраагӡаны иҟалоит, уи хазы нас алаҳәарақәа ҟалар ирбап ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, зегьы ҳарзыԥшуп, агәыӷрагьы ҳамоуп, сынтәагьы аԥыхьа еиԥш иааип ҳәа. Сара сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ, аԥсуа бызшәа иаԥсоума ашколқәа рҿы азанааҭ аҿы иаап ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа. Абри аҿыц занааҭ иааҳартыз, убри аиҭагара атеориеи акультуратә еизыҟазаашьақәа рзанааҭ, убри иаҵалар рылшоит, иаҳа инарҵауланы аинформациа рҭаххар, иааиаат зегь рыла иахьынӡахәҭоу информациа раҳҭоит, хықәкыла иааиуа зегьы ҳрыцхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы иаанагоит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҳаҭыр Аԥсны анҭыҵ иаҳа иҳараку џьысшьоит. Ус иҟоу ҳәаноуп сгәы ишаанаго. Исҭахуп ҳҳәынҭқарраҿгьы аҳаҭыр иаҳа ишьҭыҵырц, избанзар, уи иаԥсоу ауаҩы дахагылоуп, иара убас заҳаҭыр ҳараку ауаа аус руеит, наукала, ҵарадыррала еицырдыруа ауаа. Сгәы иаанагоит, сынтәа ауниверситет иҭало ахәыҷқәа ибзиаӡан аҵара зҵо аӡә даанхап ҳәа. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа. Егьаџьара, егьа ҳалацәажәаргьы, ари политикатә зҵаароуп. Сыздырам уажәтәи аилатәара апарламент ааирӡбо, амала аҵарадырра азакәан ыҟамкәа, ашколоума, абжьаратә ҵараиурҭоума, еиҳау аҵараиурҭоума ҳазлацәажәо зегьы-зегьы даара лҵшәа дук аиоуны изыҟалаӡом. Убри зыҟам сара иахьа уажәраанӡа иџьасшьоит, аамҭа ааит, убри ҩнапыкла икны азакәан абри иахәаԥшны уажәтәи иҟоу апарламент ирыдыркылап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, мамзар ҳазлацәажәо зегьы-зегьы лҵшәадахоит. Еснагь аҿыцрақәа алажәгалоит, иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа, хымԥада ҳгәыӷуеит, сынтәатәи аҵара шықәсахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь инеиуа рхыԥхьаӡара акырӡа иацлап ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Агәҭыха», ҳара ҳалацәажәон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Асҭанда Кецԥҳа. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.